Leej twg yog xav kawm ua nam kab thum ob dis zoo li kuv ua rau nej saib ntawm no, sau ntawv los sis yog tiv toj tau rau kuv tus Facebook thiab tus xov tooj WhatsApp ntawm no. Nqi kawm muaj ob hom, ib hom yog 5 xees kij, ib hom yog 1 lab kij. Siv xov tooj ua xwb thiab kuv txoj kev qhia yog ua video rau koj saib kawm xwb, txawm koj yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Ua tsaug ntau. Cas lus tsis nkag siab li, kuv mus tsuag tsuag xwb kuv mam li rov qab los. Cas tseem mob plab ncaj sij hawm no thiab ne? Yog tus dab tsi? Koj tus ntawm koj yog leej twg? Koj tuaj ua dab tsi ntawm koj? Tub sab los cas? Sim tig koj lub ntsej muag tub sab ntawm koj los rau kuv saib seb. Tsov tom koj tsis txhob khiav na, ntsia tam sim no. Ua cas tsov tom tub sab ntawd tseem khiav lawm thiab ne? Tsis li mas kuv muab txhom tau mas kuv tus hluas nkauj yuav tsum qhuas kuv zoo nraug xwb ntag lauj. Khuv xim kawg, kab liam los mas lwm hmo tso mam li ua twb zoo, txhom kom tau tso, hluas nkauj thiaj li nyiam yus. Cas tej hluas nkauj no tsev yuav muaj tub sab tag npaum li no thiab lauj. Me Maiv Qab Mis, wb twb sib tham los tau ntev no lawm, wb tsis tau mus haus npias ib teg li. Hnub no yog koj nyob xwb ces wb mus haus npias. Hnub no ces kuv twb mus ua zog ob peb hnub ntawm i kuv twb tau nyiaj lawm. Kuv coj wb mus haus npias puag nram mab puag nrad. Kuv twb pom lawv muag ib lub hab npias nyob rau nrad thiab. Wb mus haus npias puag nrad, yog koj nyob xwb na. Yog lawm los mas, wb sib tham ntev tag npaum no kuv tseem xav tias ua cas koj yuav tsis coj wb mus tawg npias ib teg kiag li na has. Lo lus no ces kuv twb tau los ntev lawm, mus ces mus xwb tiag, tab sis mas wb haus npias tag koj puas ua li cas rau kuv mas? Tsum kiag na Maiv Qab Mis no, tsis yeem mus na. Thaum ntawm koj se thaum qaug npias tuaj se muaj ntsis vwm, muaj ntsis nyiam txhom neeg ais lawm. Tsum na, txhob mus na. Hnub no yog koj khoom ces nrog kuv wb mus rau puag pem pas ntses pem. Kuv twb nyuam qhuav mus yuav tau ob tug nyuag ntses coj los mus tso rau pem, zoo zoo nkauj thiab. Tam sim no mas peb tsob txiv toj leeb nyob rau pem mas siav siav lawm na. Yog koj khoom no ces hnub no kuv tuaj yaum koj no ces wb mus ces mus noj txiv qaum toj leeb pem xwb qhav tshaj. Nrog kuv mus lav loo, kuv tsis ua dab tsi rau koj na. Txhob nrog thaum ntawm koj mus lawm, thaum ntawm koj se thaum qaug npias tuaj se muaj ntsis nyiam txhom neeg ais lawm. Ua, ua cas koj tuaj txog ntawm koj thiab? Es zaum no neb ob leeg lawm es kuv yuav ua cas au tag no? Me Maiv Qab Mis, qhov tuaj txog ntawm no ces vim yog txoj kev hlub xwb tiag. Ua, es yog li ntawd es yog kuv nrog koj es wb mus es koj yeej tsis ua dab tsi rau kuv li los? Tsis ua li ntag, lav loo. Nrog kuv mus ces wb tsuas yog mus noj txiv tag thiab saib pas ntses tag ces wb rov los xwb ntag, tsis ua dab tsi rau koj li ntag, kuv lav loo ntag. Ua, yog li ntawd ces kuv tsis nrog koj mus lawm. Koj es twb tsis ua dab tsi li es mus dab tsi? Mus deb tag npaum li ntawd sab npaum ntawd twb tsis ua dab tsi thiab, poob peev dhau lawm. Kuv nrog Nkaj wb mus lawm xwb, koj es tsis tau hauj lwm li es. Mus wb mus Nkaj. Ua cas niag Maiv Qab Mis no, kuv twb xav tias kuv hais li no nyaj nws yuav nrog kuv mus no. Ua cas tseem nrog niag tsov tom Nkaj Laus ntawd mus lawm thiab lauj? Ua cas paub li mas kuv tsis hais tias mus txog mas kuv yuav muab nws ua thaj no thaj no no ne. Khuv xim kawg, kav liam los mas paub lawm, lwm zaus tso, rov qab tuaj mas nws yuav tsum nrog kuv mus xwb xwb li ntag. Ua cas yuav nyuaj siab tag npaum no ne? Yuav ua li cas ne? Cas kuv tseem mus kawm tau cov khawv koob no, yuav ua rau kuv ua neej nyuaj tag npaum li no thiab. Ntshe kuv yuav tau coj npauj wb khiav mus nyob rau lwm lub zos pob, vim ntawm no yog tej neeg tej tsav xwb, sawv daws los yeej puav leej hlub hlub wb kawg li. Yog kuv nyob ntev kuv txawj cov khawv koob no lawm, yuav tsis zoo rau sawv daws. Npauj, npaj nra tso es wb mus rau tom teb os. Wb mus pw ob peb hmos tso wb mam li rov qab los, ntshe teb faj heev lawm. Ua li ntawd los mas. Npog, koj puas hlub kuv? Hlub kawg los mas, hlub tshaj no ces tsis muaj lawm os, ua cas koj ua noog li ko? Es yog kuv mus nyob rau qhov twg, koj puas kam nrog kuv mus nyob rau qhov ntawd? Hais dab tsi li ko na, kuv twb yog koj poj niam ces koj nyob qhov twg, kuv haj tsis nrog koj nyob qhov ntawd xwb los mas. Ab, ua cas hnub no koj yuav mus hais lus txawv tag npaum li ko? Tsis yog koj muaj mob lawm los cas? Kuv muaj ib qho teeb meem xav qhia rau koj paub. Tom qab kuv qhia rau koj tag lawm, txawm koj yuav nrog kuv nyob thiab tsis nrog kuv nyob los nyob rau ntawm koj lawm xwb, kuv tsis cheem koj. Muaj dab tsi ces hais kiag los xwb los mas, ua cas koj yuav hais li ko? Txawm li cas los kuv yeej yuav tsis khiav ntawm koj mus kiag li los mas. Thaum no Ntxawg nws thiaj li tau muab txhua tsav txhua yam piav qhia rau nws poj niam mloog. Ces thaum no Ntxawg thiab Ntxawg poj niam nkawd thiaj li tau txiav txim siab khiav tawm ntawm lub zos no mus. Vim Ntxawg nws txawj cov khawv koob no lawm, ces nyob rau hauv lub zos hauv no ntev yuav ua kev puas tsuaj rau ntawm lawv lub zos no. Pog, koj saib nrad mas, muaj ib tug niam tais nyob rau nrad sav. Ub, yog tiag los sav? Ab Ntxawg, wb tuaj tau ob peb hnub no tshaib plab dhoo lawm, noj ntsis hmab ntsis tsuag xwb. Tam sim no kuv tsis muaj ib lub zog li lawm. Wb mus rau nram tus niam tais nrad seb nws puas muaj mov es wb thov kom nws muab ib qho mov rau wb noj lauj. Yog li ntawd ces wb mus. Nyob zoo tus niam tais. Leej twg ne? Ob tug me tub thiab me nyab, neb yuav tuaj mus qhov twg na? Neb tuaj mus dab tsi neb ho tuaj txog ntawm ko? Neb yog Hmoob sav? Yog kawg niam tais, wb yog Hmoob kawg. Niam tais los wb tuaj deb heev tuaj na, mas tam sim no mas wb tshaib plab heev li. Tuaj tau ob peb hnub no lawm tsis tau noj mov li, noj ntsis hmab ntsis tsuag xwb mas tsis muaj zog li lawm niam tais. Es seb nej puas muaj mov es thov ib qho rau kuv tus txiv wb noj lauj. Yog li ntawd no ces tsis txhob txhawj, mov muaj kawg tab sis nyob pem tsev lawm. Los, yog li ntawd ces tsam neb tshaib plab los pem no kuv muab mov rau neb noj tso, neb yawm txiv nyob pem no lawm thiab. Los, los lawm pem tsev no. Ua li niam tais. Niam, niam koj es tsis tau koj ib tug tiag tiag, koj puas paub tias niam koj tsis tau ua koj yuav tuag tiag tiag. Npoo Siab lub ntsws lwj tag los vim koj leej xwb. Thab laus, ua cas twb laus tag li koj los tseem hu nkauj tib niag xu siab ntsuav li koj na? Txaj muag rau tub thiab nyab nkawd. Tub thiab nyab nkawd los txog qhov no ob tug tias ob tug tshaib plab heev no, puas tshuav mov na puas tas koj noj na? Tshuav ces muab ib qho rau ob tug noj lauj, ob tug tuaj deb heev tuaj tsis tau noj mov li ntshe ob tug tshaib plab heev lauj. Koj niag pog me thaub koj ua cas muaj dab tsi tsis ua zoo hais xwb, nthe ua rau kuv ceeb tag no thiab tsam kuv poob plig mas kuv ua tsis tau neeb rau koj na. Tus tub thiab tus nyab neb tuaj los? Tuaj kawg yawm txiv. Yawm txiv los wb tuaj kev deb heev tuaj, tuaj tau ob peb hnub ke no lawm, tsis tau noj mov li, tsuas yog noj ntsis hmab ntsis tsuag, tuav txoj sia tuaj xwb mas wb tshaib plab dhau lawm lauj. Es yog niam tais nej ho tshuav me ntsis mov thiab no ces ho thov me ntsis rau wb noj tuav wb txoj sia tso lauj. Muaj li ntawd los tub, es yog li nyab neb ho tuaj qhov twg tuaj na, thiab nej lub zos hu li cas nyob qhov twg? Neb niam neb txiv neb pog neb yawg lawv ne, npe ho hu li cas thiab neb kwv neb tij lawv cov npe ne ho hu li cas thiab? Sim qhia los saib kuv ho puas paub. Koj tus niag thaub laus ntawm koj cas yuav tsis paub cai kiag li. Kuv twb hais tias ob tug me nyuam tshaib tshaib plab, nkawd yuav noj mov na has. Ua cas tseem yuav noog ub noog no ntev ntau tag npaum li koj thiab, cas yuav tsis paub cai kiag li. Muaj dab tsi tau ob tug noj mov kom tag kom ob tug los siab rau mam li noog ob tug me. Ua cas yuav tsis paub cai kiag li lauj? Mov puas tshuav lawm na has, koj tsis hnov kuv hais koj los cas? Tsuag lawm ob tug tshaib plab heev lawm lauj. Yog li ces tub, noj mov tag wb mam li tham lauj. Mov tshuav kawg los mas pog Thaub laus me Thaub, mus rau mov rau ob tug noj lauj, ntshe ob tug tshaib plab heev lawm os. Me tub thiab me nyab, neb tuaj qhov twg tuaj ua cas neb ho tuaj txog rau ntawm no yuav mus tshaib plab tag npaum li neb li? Sim piav los rau neb niam tais wb mloog seb yog ua cas tiag. Yawm txiv thiab niam tais na, wb mas wb nyob deb heev tuaj na, mas qhov uas wb tuaj li no los twb yeej vim yog hais tias wb niam thiab wb txiv lawv tau tso wb tseg tag li lawm. Wb tsuas yog ob tug ntsuag nrog tej kwv tej tij nyob lawm xwb, ces tam sim no tej kwv tej tij luag tsis yuav wb lawm na. Yog li ntawd wb thiaj li yuav tau khiav tuaj li no, xav hais tias yuav tuaj nrhiav kwv tij tshiab, yuav tuaj nyob rau lub zos tshiab no. Ua los, tub thiab nyab, ua cas neb cov nyuag kwv tij ntawd yuav mus phem tag npaum li thiab yog? Tab sis mas txhob tu siab mog, li cas los neb twb tuaj txog rau ntawm peb zos no lawm ces yog neb tsis xav li cas no ces lam mus nrog peb nyob rau ntawm no los mas. Yog lauj tub lauj, neb twb tuaj txog no lawm ces yog neb tsis xav li cas no ces los mus nrog peb nyob hauv zos no los mas. Thiab tsis tas li ntawd, ho tab tom tom thawj, wb los laus li no los yeej tsis muaj ib tug me nyuam li na. Yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab kiag li, yeej ntshaw ib tug tub ib tug nyab li neb kawg nkaus li. Yog neb tsis xav li cas no ces los mus nrog wb nyob, los mus ua wb tus tub thiab tus nyab xwb, es muaj dab tsi no los peb mam li ho sib pab lauj. Seb neb ho xav li cas? Yog los thaub laus lauj, kuv xav li koj thiab, kuv tab tom yuav hais nkawd no tab sis mas koj twb hais lawm ces, es seb neb ob tug me nyuam neb ho xav li cas xwb lauj. Niam tais thiab yawm txiv lauj, yog hais tias neb ho kam no los ua li neb hais los ua lauj, rau qhov tam sim no wb yeej tsis pom qab yuav mus qhov twg li lawm. Kam kam kam, yog li ntawd na, ces tub thiab nyab, txij hnub no mus ces neb yog wb me tub me nyuam lawm ntag na, neb yog tub yog nyab ntag. Zoo siab dua heev lawm. Pog thaub laus lauj, npaj tso peb yuav rov qab mus nram zos tso, yuav mus ua ib pluag noj ua kev zoo siab rau tus tub thiab tus nyab nkawd lauj. Ua li ntawd los mas, yog li ces npaj tsuag tsuag tso peb mus lauj. Ub, yawg hlob Huam Nab Tsov Liab, hnub no na, es ob niag niam txiv nyob puag pem peb zos pem na, ob niag niam txiv laus uas nka nka tawv ntawd na, ob niag ntawd xyov yog cas nkawd muaj ib tug ntxhais zoo nkauj heev ub. Tus ntxhais ntawd mas ntshe yog Hmoob, tus ntawd mas nws dawb dawb na, nws dawb dawb thiab zoo zoo nkauj, ntsej muag dawb paug npaum nkaus li lub taub tug xwb mas. Ub, nws tsis dub li peb cov Nplog no na, nws zoo zoo nkauj phim phim ua koj tus poj nam li lawm. Es saib koj puas mus saib lauj, zoo nkauj kawg li lauj. Mas hnub no lawv ua noj ua haus es peb mus mas ub, zoo nkauj tas tas li na, tus twg los tus yeej ntsia qhov muag qaib leg rau xwb na, zoo nkauj kawg li lauj. Koj hais dag los hais tiag mas, txhob lam dag kuv tus nim no Huam Nab Tsov Liab ntawm no, kuv zes kuv heev na. Koj tseem dag thiab kuv mus saib tsis muaj li koj hais, txiav caj dab thuaj pov tseg xwb ntag. Ub, tsis dag koj li ub, koj es hais tag npaum koj leej twg yuav cas tau luag dag koj na. Kuv hais tiag tiag ho, koj tsis ntseeg no tag kis kuv mam li coj peb mus saib me, muaj tiag tiag li ntawd ho, zoo nkauj tas tas li ho, koj pom ces koj nyiam xwb ntag ho. Ua li ntawd, yog li ces tag kis coj kuv mus saib seb cas koj niam yuav qhuas tag npaum li koj li, mus yog tsis zoo nkauj, kuv tsis nyiam mas kuv muab koj txiav caj dab kiag xwb ntag na. Ho yog zoo nkauj thiab yog kuv ho nyiam lawm no ces kuv mam li muab 2000 kij rau koj. Ok, ua li ntawd kiag.